La APHLC atum hala re-election pu aputhak abang. Re-election pu rong along kethan pen rong asor aphan aning kepadar phun pen alanglitum kopilo keklem thu re-election aphan laso High Court along kachedamji aphan pura. PCC PS along 1502 200 an anta kirung do PCC PS along. Halaso re-election a case kachedamji aphan. Tangte halaso tangka pen alanglitum kopi akam keklem iklo te non re-election pen. Halaso tangka konatlo lapen halaso tangka kopi akam si keklem iklo. Re-election aphan pulo pulote non re-election pen. Hala abang si neli abang ahin pen abangke APHLC ahin atum aphan karjuji abangke lahelo, alamthe thepi abangke la. Konatlo. Re-election konatlo. Halaso tangka kirung konatlo. Lake rat aphan kepamanghu pu abangke angthek klangdak. Lalo neli abangke. Acha, isi alam. Neli hala aphrang klembom ahut ateng pulo tangte nelitum aphanta lason alanglitum alam chak ke nelitum chetheklongle. Nelitum APHLC haidetlo ta nang lapu lapu pu alam abangke kopine mesen alam chak nelitum chetheklongle. Latum nangkethan ke lahai sampai komu ta neli pulo latum nahok le dam ta la Article 62 lapen kaprek thangta ave. Rat aphan isi alam chak nangtum pine ta lason achingthur lason avarsai lapuson pu abangke thangta kechak ave latum de. La. Kapo bo.